Mwaswera bwanji Amalawi nonse chigawo chino chakumasana? This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Lero Amalawi ndi 14, mawa ndi 15. Lachiwiri tikupita kukaponya mavoti. Tisapange mistake ina iliyonse. Choyamba ndi chimenecho. Chachiwiri, uthenga umene ndabwera nawo, ndabwera ndi uthenga wofunika kwambiri umene ndikufuna upite kwa ma activist azanga onse amene tili limodzi ku Malawi kuno. Kwapangidwa chiwembu. Chiwembu chimenechi ndikufuna ndikuchenjezeni. Richard Mphepo, musayerekeze kutulusa audio ina iliyonse yokhuzana ndi nkhani yokhuzana ndi chisankho. Nde ndikupempheni a Boni Kalindo, musatulusenso audio ina iliyonse. Mmene mwasazikira anthu aja, mwasazika anthu. Lighton Mangochi, musayerekeze kutulusa audio ina iliyonse. Lolerani kukhala akapolo. Ntchito munayigwira. Ngati Amalawi anali okumva, anamva. Ngati alaso okumva, sanamve. Steve Chimwaza, wherever you are, osatulusa audio ina iliyonse. Ntchito munagwira, munayankhula ndi Amalawi. Anthu amene mungathe kuyankhula, Brother Salo, Ayawo FM, muli ndi ufulu kuyankhula chifukwa chonoti inu ndi radio, inu ndi radio, muyenereka kuyankhula. Pali chiwembu chimene chakonzedwa. Anthu nonse amene ndakutchulani, kunena kuti once you make any audio, including Bile Banda, mumangidwa, mumangidwa. Choncho ndikufuna ndikupempheni ma activist nonse amene mmayankhulira Amalawi amene muli mu dziko lino la Malawi, musayankhule kena kalikonse kokhuzana ndi chisankho, kuyankhula kunena kuti ayi, basi ndi mmene zilili, bomali lalephera, anything kukhuzana ndi nyengo imeneyi kufikirana pa 16. Lolerani kukhala akapolo, mtima wanu uwawe. Ngati muli ndi choyankhula, ngati muli ndi ma information, mpaseni DJ Munyanane, chifukwa imeneyi ndi radio station ikuyenereka kuyankhula zinthu zonena kuti Amalawi aziwe. Yankhulani ndi Anjanji. Anjanji ndi radio station ya movement yonena kuti Amalawi adziwe chikuchitika ndi chani. Limpopo FM yonse, lumikizana nawoni, auza Amalawi zoona zenizeni. Koma nonse abale anga amene tili pa ground kunoko ku Malawi, ine ndikunyamuka pa 17. Pa 17 ndikhala ndikunyamuka ulendo wa ku Namibia, chifukwa ndizakhala ndaziwa kunena kuti ntchito imene ndinabwerera ku Malawi ndayigwira. Choncho Amalawi, do not make any mistake kukavotera anthu amene atike ife pa mavuto. Njokayi yafa kale, yatha kale, kwangotsala ndi kufotsera. Nde kufotserako kuli pa 16. Tiye tidzuke mmamawa. Ma monitor athu, you need to be strong. Musakhale ndi mantha, mupite mukagwire ntchito osaopa, osatopa, osafoka. Amalawi, chimene tikufuna ife, tidziwe chimene chinamupha Klaus Chilima. Tifuna tidziwe ndi chifukwa chani mitengo ya katundu imangokwera chisawawa. Chipani cha DPP ndi amayi Joyce Banda akonzeka kutumikira Amalawi. Ndi kuyankhula pano, pali mafuta a galimoto ochuluka amene pa 16 mukangovotera mayi Joyce Banda, mukangovotera Peter Mutharika, mudabwa pa 17 filling station ina iliyonse kukhala mafuta, muzipatala mukhala mankhwala, madokta athu, apolisi athu, a army athu, a army athu okongola, apolisi athu okongola, ma salary akukwera. Ndi nkhondo imene takhala tikumenya kunena kuti civil servant wina aliyense azilozeka ndi chala kuti amayi anga aja akuchoka ku ntchito. Amayi onso akamachoka ku ntchito kukafika pa khomo akhale ali okondwa. Choncho Amalawi nonse konse kumene muli, ndifuna ndikuwuzeni chigawo cha kumasana kuno kunena kuti tiyeni tikhale okonzeka, tiyeni tipite tikaponye voti yathu. Kaya anakulemberani kaja ka voti kanu, anakatenga nambala, don't mind, nyamukani pitani. Koma ndifuna ndinene kunena kuti musakalole pepala limene mukupasidwa lili ndi inki kale, abwezereni. Likuoneka pochonga pena pake, abwezereni. Mupite mu box muli ndi pepala limene lilibe scratch ina iliyonse ya ball pen. Ndikufunireni zabwino Amalawi. Chisankho munapanga kale, woti mukamuvotere munampanga kale pa 16, kukungokhala kungokwanirisa. Koma Limpopo FM, Wabakili TV, yawo radio station, Munyanane Lomwe station, DJ Njanji akhala akukupasirani china china chilichonse chimene chikufuna kuti chibisike ndi cholinga chonena kuti Amalawi tipulumuke, tichoke mu nganjo imeneyi. And ine am promising you kunena kuti sindigona 24 hours kufuna kupulumusa dziko la Malawi mpaka ndionesese kunena kuti Amalawi mwapulumuka. I love you all. May God bless you.